Так. Къарайсыз. Биз етишдик. فصل في فروض الوضوء. Намаз жувунмакъны борчлары. Намаз жувунмакъны борчлары. Гьали бу дарсда биз, гьали мунда бу китапда биз охуйгъан, ону бар заты эсгерилмеген. Гьали къара, шурут бар. Мунда гьали мен язгъанман доскада. Намазны шартлары бар, борчлары бар, сюннетлери бар, эдеплери бар, гьарам бар, макругь бар. Сонг навакъиз, намаз жувунмакъны бузагъан затлар бар. Бу китапда биз охуйгъан барын эсгермеген, бир ерин эсгерген. О саялыгъа, эсгермеген саялыгъа сизге билмек учун эсгергенмен, язгъанман шуну. Но бары да сюннетлер тюгюл бу. Дагъы да сюннетлер бар. Бу сюннетлер бу китапда бар кюйге гёре. Англашыла? О саялы биз гьали охуйгъан шартларын охусакъ, муна шу ерде шартлары болажакъ. Гьали бугюн намаз жувунмакъны борчларын гечебиз чи. Шартларын эсгермеген. О саялы эсгермеген саялы сизге эсгеремен, гьали шартлары бар. Намаз жувунмакъны шартлары бар. Биринчиси намаз шартлары الإسلام, бусурман адам болма тарыкъ. Эгер адам бусурман болмаса, билебиз, капир адам намаз къылса, намазы болмай. Тамйиз болма тарыкъ, мумаййиз болма тарыкъ яш. Биз айтгъан кюйде, шо 6-7 йылгъа ювукъ болагъан яш. Оьзю алимлер тюрлю кюйде сыпатлай. Бир ери гьажатын этип, бир ери оьзю ашап-ичип, шулай гьайын этип болагъан яшгъа элте. Мумаййиз яш болма тарыкъ. Бири буса, уьчюнчюсю буса, الماء الطهور. Не сув болма тарыкъ? Тагьур сув болма тарыкъ, оьзю намаз жувунма ярайгъан шу сув болма тарыкъ. عدم المانع من وصول الماء إلى البشرة. Бир гери урагъан, сувну чархгъа етишмеге гери урагъан бир преграда, бир гери урагъан алдына зат ярамай болмагъа деп айта. Мисал учун, чархынгда бир къатгъан краска бар буса, яда буса тырнакъларынгда насар бар буса, къатынгиши лак сюртетип бола шо этдирип тырнакъларына, шо лак болсун, шулар бири де сувну етишдирме къоймай чархынга, тюгюлмю? Муна шулай преграда болма ярамай. Яда буса бир дагъы элте къоюп бола, ол шаргъийин де бола, гьиссийин де бола. Къатынгиши бойдан бузулгъан буса, гьайызы гелип, о да намаз къылып болмай чы. Гьа. Бешинчиси, دخول الوقت لدائم الحدث. Даим гьадас деп айта, къатынгиши къуру бойдан бузулуп турагъан къатынгишилер бола. И къуру даим, нечик айтайым, сув ярав гелип турагъан адамлар бола. Сакълап болмай оьзюню. Она шолай адамгъа башлап вакъти гирме тарыкъ. Шо адам вакътиси гиргинче алдын намаз жувунуп, сонг намаз чакъырып, сонг къылса, о ярамай. Неге тюгюл эсе, даим онуку сув булай гелип тура, агъылып тура деп айта. О саялы башлап намазны вакътиси гирип, сонг намаз жувунуп, сразу намаз этме тарыкъ, къуру шо даим гьадас болуп турагъан адам деп айта. Англашыла? Шу беш шарты. Сонг пока бир ерин эсгеребиз мунда. Сонг мунда борчларын эсгережек, сюннетлери де бар, эдеп. Гьали, къара, сюннетни, эдепни не башгъалыгъы бар? Гьали бу далил якъдан бу эдеп, адап бар чы. Муну далилни къуваты аз бола. Мунуку кёп бола. Гючлюлюгю. Англашыла? Эдеп бар, къыблагъа бакъмакъ, и сув жувунагъан заманда намаз, чачырайгъан затлар бар чы, шо затлардан арек болмакъ. Сонг гьарам затлар, الوضوء بماء مغصوب. Биревден чыгъарып алдынг ондан изну сувну, шо намаз жувунмагъа шо сувдан гьарам. Билме тарыкъ, бар зат эсгерилмеген бу китапда. Били кёбюсю башлайгъан яшгъа гёре эсгерилген. Сонг карагьат затлары, الزيادة عن ثلاث, уьч керенден артыкъ санын жувмакъ кёп. Сонг уьч керенден аз жувмакъ. Мисал учун, бир керен, эки керен жувмакъ карагьат. Уьч керен жувмагъа сюннет. Сонг الإسراف في الماء, сувда исраф этмек. Жувунагъан заманда положенный затдан кёп артыкъ этип сувну жувмакъ. Сонг мунда навакъизден сонг эсгережекбиз. Гьасили, общий шуланы гьакъында сёйлежек, англашыламы? Намазны ерлерин. Шартлары, борчлары, сюннетлери, эдеплери, мугьарраматлары, макругьатлары и навакъиз, намаз бузулагъан затлар. Энни къарайгъыз. Башлап геле: فصل في فروض الوضوء. Намаз жувунмакъны борчлары деп айтды, тюгюлмю? وهو بضم الواو في الأشهر. Гьали вузу деп айта, вузу деп айта. Не зат булан гелген? Вавну уьстюне замма булан гелген. Вузу, вав, вузу деп айтып. Шу машгьуру. Яйылгъаны шулай. اسم للفعل. Бир затны этмакъгъа атдыр деп айта. Бир ишни этмакъгъа атдыр. О да не ишдир? Сувну хас болгъан санлагъа къолламакъ. Оьзю де ният булан башланагъан. Она шо ишге, шо фиълугъа атдыр деп айта вузу. وهو المراد هنا. Шунда да шу мурат деп айта. То есть сувну сен къолламакъсан, шариатда сагъа гёрсетген санлар бар чы, намаз жувунагъан заман. Мисал учун, шогъар сен хас кюйде къолланма тарыкъ санлагъа сувну къолламакъсан, оьзю де ният булан башланмакъ. وبفتح الواو اسم لما يتوضأ به. Гьали сен вузу деп айтсанг, вавгъа фатгьа салып, о не зат бола? Сен намаз жувунагъан сувунг бар чы, шогъар айта. Вузу деп айта, шариатда гёрсетген хас санлары булан, нияты булан сувну къолламакъ. Вазу деп буса не затгъа айта? Зат тюгюл. Сен намаз жувунагъан сувунг бар чы, шогъар айта вазу деп. Англадынгмы? Оьзю намаз жувунмакъгъа айта вузу деп. А вазу деп айта, сен намаз жувунма сувунг бар чы, намаз жувунма айлана. Шогъар айта вазу деп. Не зат булан намаз жувунамысан? ويشتمل الأول على فروض وسنن. Гьали шо биринчиси бар чы. Шо фиъл дегени. Вузу фиъл деп айтгъаны. اسم للفعل деп айтгъаны. Шо бар затны къуршай деп айта. Ай, борчлар болсун, сюннетлер болсун, вузу десенг, муна шулар барына да геле. Вузу десенг, шартлары бар затгъа геле. وذكر المصنف الفروض في قوله. Мусанниф эсгерди деп айта оьзюню сёзюнде борчланы. فروض الوضوء ستة. ستة أشياء. Намазны борчлары алты зат бардыр. Муна. Шусу бар чы. Алты бар. أحدها, оланы бириси, النية, ният этмек. Гьали биз билебиз, намаз жувунагъан заманда ният этмеге борчдур. وحقيقتها شرعا قصد الشيء مقترنا بفعله. Бир затгъа къаст этмек, шо затны этемен деп бирче байлавлу болгъан гьалда деп айта. Ай, сени этеген ишинг де, ниятынг да одновременно бирче болма тарыкъ. Айрыча болса не бола? فإن تراخى عنه, эгер сени этеген ишинг де, сени ниятынг да, шо этеген ишинг ниятынгдан айрыча болса деп айта, سمي عزما, огъар азму деп айта. Гьали, мисал учун, сен намаз жувунма сюесен, дюр чю. Намаз жувунагъан заманда, сен бетинг жувагъан заманда, сен тийдирген заманда шу бетинге, шу заман ниятынг болма тарыкъ. Ишинг де, ниятынг да бирче болма тарыкъ. А эгер сен ниятны этмей, айрыча бетинг жувуп къойсанг, ниятынг этмей, шо азму бола. Гьасили, этеген ишинге ниятынг байлавлу болса, шогъар ният деп айтабыз. А ниятынга байлавлу болмаса, айрыча иш этсенг, ният этмей, шогъар азму деп айтабыз. Англашыламы? Гьали ният неге тарыкъ зат десе, этеген адатдагъы обычный ишлени, ибадатны да, адатда этеген ишлени бирче айырма, ондан айырма тарыкъ деп айта. Гьали сен эрте тургъан заманда юхудан аямакъ учун не эте адам? Бетин жува, тюгюлмю? Шо бетин жувагъан заманда ният этип къойсанг, уже ол ибадат бола. Намазны жувунмакъгъа ният этип къойсанг, уже ибадат бола. А просто сен, например, бетингни жувсанг, эртен тураман деп, сен не этесен? Гьа, да, айырмакъ учун не этме тарыкъ? Ибадатны, обычный этеген адат ишлени ният этме тарыкъ. Ният сени обычный этеген ишингни и намаз жувунмакълыгъынгны айыра. Англадынг? Шо ният. О саялы ният айырмакъ учун этме тарыкъ деп айта. Сонг деп айта, ният этме тарыкъ деп айта. وتكون النية عند غسل أول جزء من الوجه. Ният башын бир, бетин бир гесегин жувагъан заманда нияты болма тарыкъ деп айта. Гьали бетинг жувма айлансанг чы, шу бетинге бир гесегине сама ниятынг болма тарыкъ деп айта. Бетинг жувагъан заманда. أي مقترنة بذلك الجزء. Шо бетингни гесегинге Байлавлу болма тарыкъ. То есть этме башладынг, ниятынг болма тарыкъ. لا بجميعه, шо савлай бетингни жувуп битгинче ниятынг сакъламагъа борч тюгюл деп айта. Нечик бола шулай, къарайгъыз. Мисал учун, намаз жувунма айланасан. Къолунга сув алдынг, тюгюлмю? Гьали мунда бизге айта, шу сув алгъан заманда къолунга шулай. Сен деп айта, шу мен ният этдим намаз жувунмакъны, къара, фарзларын тюзетмеге ният этсенг деп айта. Шу тийген бетингни гесегинг бар чы, шу гесегинге ният болуп, къалгъанына юрегинге ниятны тутмасанг да ярай деп айта. Не обязательно деп айта, сагъа борч тюгюл деп айта. Савлай шу бетингни жувуп битгинче юрегинге шу борч намазгъа жувунама деп ниятны сакълама борч тюгюл деп айта, юрекде деп айта. Просто бетинге шу бир керен шу этдирип тийген окъ ниятынг болса, намаз жувунама деп, борч намаз деп, шу таманлыкъ эте деп айта. Англадынг? ولا بما قبله ولا بما بعده. Ниятны деп айта, бетден алдын да этмей, бетден сонг да этмей. Мисал учун, къолларыбызны жувабыз бетин жувгъунча алдын, тюгюлмю? Борч ниятны бу ерде де этмей. И бетден сонг къолларыбызны жувабыз чы булай. И мунда да этмей ниятны. Ниятны къайда этме тарыкъ? Бетин жувагъан заманда этме тарыкъ деп айта. Яда бетден алдын этип къоюп, яда бетден сонг этсенг, о саналмай намазынг. Именно бетни гесегине тийген заманда этме тарыкъ деп айта. فينوي المتوضئ عند غسل ما ذكر رفع حدث. Гьали намаз жувунагъан адам деп айта, ният этежек, не затгъа деп, من أحداثه, намазны гётермекге деп. Намазны гётермекге деп ният этежек любой бетни бир гесегине. Гьали биз уьйренген, например, намаз жувунма уьйренеген заманда бизге уьйретеди, например, ният этеген кюйюн, тюгюлмю? Именно шо сёзню айтмай, башгъа сёзню айтып къойсанг да ярай. Не обязательно о сёзню айтмагъа. Муну айта тураса. Мен ният этдим намазны гётермеге, ният этдим, мисал учун. Шулай этсенг деп айта. أو ينوي استباحة مفتقر إلى الوضوء. Яда буса намаз жувунмакъгъа гьажатлы болгъан затны гьалал этмеге деп этесен. أو ينوي فرض الوضوء. Яда буса борч намаз, борч болгъан деп этесен. То есть борч болгъан намаз жувунмагъа деп ният этип къойсанг да, шо ярай деп айта. Къайсы да ярай шуланы. أو الوضوء فقط. Яда буса просто намаз жувунама деп этесен. أو الطهارة عن الحدث. Яда буса намазсызлыкъдан тагьарат аламан, тазалыкъ этемен десенг де, о да ярай деп айта. فإن لم يقل عن الحدث. Эгер намазсызлыкъдан тазалыкъ этемен деп айтмай, янгыз тазалыкъ этемен десенг, бу ярамай. Не зат къошма тарыкъ? Айта болсанг олай, намазсызлыкъдан тагьарат аламан, тазалыкъ этемен деп къошма тарыкъ. Шолай айтмасанг, لم يصح, сагь болмай деп айта. Гьасили нечик болду? Ният деген заманда къолунга сув алдынг, алгъан заманда мен ният этдим намаз жувунмакъны, къара. Мен ният этдим намаз жувунмакъны фарзларын дегенде тийдирмексен. Мен ният этдим, уьстюн табалакъ, намаз жувунмакъны фарзларын тюзетмеге Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп шулай этесен. Англадынг? И бу ерлени, гьали этген заман, бу ерлени сама тийдирип, бу ерлени тийдирме тарыкъ. Гьали мунда эсгережек ону. Эсгережек сизге. Сонг, وإذا نوى ما يعتبر من هذه النية وشرك معه نية تنظف أو تبرد صح وضوؤه деп айта. Эгер деп айта, гьали шу уьстде айтгъан ниятлар бар эди чи, олай ният этсенг де ярай, булай ният этсенг де ярай. Шо любой шо ниятны, шо ниятгъа сен башгъа ниятны къошсанг бирче, шо намаз жувунмакъынг сагь бола. Нечик бола о? Булай зат этейик. Мисал учун, яз вакъти исси. Зор исси болуп тура, бир бетингни жувуп къойма сюесен. Ал, бетим салкъын этейим деп. Ойлашасан, я, намазда жувунуп алайым бир аварамдан деп. Не этесен сен? Мен алып сувну, главный юрекде бола гьали. Ният юрекде бола. Тилимни айтмагъа сюннет. Юрекде бола о ният. Сен юрегингде ният этип, шу намаз жувунмакъ, борч намаз жувунмакъгъа да болсун, и салкъын этейим деп, Бети минен шо къаст булан жувунасан. Эки затны къошасан. Шу яраймы деп айта, ярай деп айта. Англадынг? Яда салкъын этейим чархымны, яда буса тазалыкъ этейим бираз жувуп деп. Эки ниятны бирче этип къойсанг, ярай. Сагь бола, ярай деп айта. Тек булай зат бар. Бу ярай, сен намаз жувунмагъанынг тюз бола, сагь бола. Намаз этип къойсанг да салала. Амма шо намаз шолай жувунсанг сен, эки ниятны бирче къошуп, салкъынгъа да болсун, и намаз жувунмакъгъа да болсун, къошсанг, савап боламы огъар? Имам Гъазали айта, къара, бек тарыкъ, важный зат, тергев алыгъыз, кёп зат чыгъа мундан. Гьали ибадат бар чы. Ибадатда и дюньядагъы къаст ишлерингде. Сен ибадатынга дюнья затны байлавлу этсенг бирче, къошуп, шо заман тергев этилине. Например, нечик? Шулай этейик, мисал. Гьажиге барабыз. Адам гьажиге бара. Гьажиге бара, бу ойлаша: «Так, мен гьажиге барайым, онда бир авур бизнес де ачып боламан, арив халилер де сатып алып, мунда гелтирип, бир авара булан бир уруп эки къоюн йыгъаман», — дей. Гьали муну не къасты бар? Дюньягъа да. Дюньяда, ахырат. Да. Ибадатда и дюнья къасты да бар. Гьали шо дюнья къастыны да, ол ибадатны бирче байлавлу этсе, савап боламы? Бола. Имам Гъазали айта: эгер сени ибадатынг кёбю янын тарта буса, например, 70%, 80%, кёбюсю шо гьажи къылама деп болса, къалгъан 20% ола барып онда савдюгер этежек, булай этежек деп болса, шо 70-80-ге гёре, къадаргъа гёре савап болажакъ сагъа. Англадынг? О бириси болмажакъ. А эгер наоборот болса, мен шону савдюгерге бараман, бир аварымны къылып къоярман гьажиде. 70-80% сени савдюгерге барасан. Бир аварымны гьажиде къоюп къоярман. Боламы савап? Савап болмай деп айта. Англадынг? Гьа. Яда булай, 50% гьажи, 50% савдюгер. Бир де савап болмай къала. Англадынг? Намаз жувунмакъ да шолай. Датуву исси намаз жувунмакъдан гьайы ёкъ. 1% намаз жувунмакъдан. Шо 99% намаз жувунмакъ да шолай. Англадынг? Салкъын учун этип жувунамысан, ибадатны къошдунг, бу къастыны къошдунг сен. Шо сени къайсы кёпдюр? Шогъар тергев этилине. Англашыла? Тек-тек бир алимлер айта, например, Ибну Абдуссалам айта, дюнья къастыны къошуп къойсанг ибадатгъа деп айта, вообще савап болмай деп айта. О айта, мутлакъ кюйде вообще савап болмай. Аз болду, кёп болду, къаралмай. Тек загьири бу имам Гъазали айтгъан зат. Гьали муну билдик. Сонг айта. والثاني, экинчиси, борчлары, фурузларындан, غسل جميع الوجه, савлай бетин жувмакъ. Намаз жувунагъан заманда. Гьали савлай бет не ерге ери бола дазулары? وحده, ону дазулу деп айта, طولا, узунлугъуну, ما بين منابت شعر الرأس غالبا وآخر اللحيين деп язылгъан. Не ерге ери бола? Кёбюсю тюклер оьсеген ер бар чы. Не ерде оьсе кёбюсю тюклер? Шу ерде оьсе чи адамны. Шондан башлап сакъалгъа ери. Неге кёбюсю гъалибан, неге кёбюсю гьалда оьсеген тюклер оьсеген ерде, неге тюгюл эсе, кёбюсю адамныки оьсе. Биревнюки бу ерде оьсе алса, бириники бу ерде оьсе алса, ма меники мунда оьсген тюклер деп, муну ер жувма тарыкъ тюгюл. Кёбюсю гьалда оьсеген адам тергев этилген ерге, оьсеген ерге гёре жувасан. Англадынг? И сакъалгъа. Муна шу узунлугъу шу бир бет. Бетники шу, узунуна. Гьали сакъал деп, эки сакъал деп айтды. Не затдыр о? وهما العظمان اللذان ينبت عليهما الأسنان السفلى. Алай сюек деп айта олар экиси де. Оьзюню тюбюнде тюп тишлер оьсеген. Шолар айта, эки де сакъал. Тюпдеги тишлер оьсеген ер бар чы, шу эки де сакъал деп айта. يجتمع مقدمهما في الذقن. Оланы башы сакъал, сакъалны эки де, сакъал тюпде жыйыла. Муна гьана, шунда жыйыла. Башы. ومؤخرهما في الأذن. Арты буса, муна шу къулакъ бар чы. Арты шунда бола. Башы шунда бола, арты шунда бола. Эки де сакъалны. Бу ягъы да, и бу ягъы да. Муна шу узуну. وحده عرضا. Бетни генги нечик бола? Ону генги буса бетни ما بين الأذنين, эки де къулакъны арасы. Муна шу генги. Узунлугъу генги. Шу бет дазу. Шу бет дазуну жувма тарыкъ. وإذا كان على الوجه شعر. Адамны бетинде тюгю болса, خفيف, енгил тюк болсун, أو كثيف, яда къалын тюк болсун, وجب إيصال الماء إليه مع البشرة التي تحته. Шогъар барына да, барысына сувну етишдирме тарыкъ деп айта. Гёнюне тийдирип. Гьали шу къашларынг бар чы, кирпиклеринг, шу ердеги мыйыкъларынг, шулар бары да, муна шу ерлеринг, шулар бары да бетге гиреген тюклердир. Къалын болсун, бу къашларынг болса да маззалы, огъар гетирип ишип сама гёнюне тийдирме тарыкъ. Ичине, гёнюне гирме тарыкъ. Англашыламы? Тюгюне жувма тарыкъ, и гёнюнге сув тийме тарыкъ деп айта. وأما لحية الرجل الكثيفة. Къалын сакъал бар гишини айтсакъ деп айта. Гьали биревнюки чю бу къалын сакъал. Гьали къалын сакъал дегени булай этдирип савлай гелген сакъал тюгюл ол. Сакъал бола муна шу ер. Къалын сакъалы болса деп айта. Нечик къара кюйде? Гьали къалын деп нечик гьисап этебиз биз? بأن لم ير المخاطب. مخاطب، مخاطب. مخاطب. Гьа. يرى المخاطب بشرتها من خلالها. Сонг, فيكفي غسل ظاهرها. Гьали мухатаб деп айта сен булан сёйлейген адам. Шо, мисал учун, шо къол узатгъан чагъы. Бирев эретуруп сен булан сёйлей. Шо эретургъан адам сагъа къарагъан заманда шо сакъалындагъы, арасындагъы гёнюн гёре буса, шо хафиф тюкдюр. Гёнюн гёрмей буса, касиф тюкдюр. Англадынгмы? Къалын тюк. Шо къалын тюкню ичине ери жувмагъа борч тюгюл деп айта сакъалны. Уьстюн жувуп къойсанг бола. Англашыла? Мисал учун, къарап, мен сёйлей болсам, шу эретургъан расстоянияда. Мен гёре бусам шу гёнюмню, магъа борч бола. Гёрмей бусанг, уьстюн жувуп къойсанг бола. Англашыла? بخلاف الخفيف. Хафифни олай жувмайсан, енгил тюкню, сакъалны. وهي ما يرى المخاطب بشرتها. О хафиф не тюкдюр ол сакъал деген? Мухатаб, сен булан сёйлейген адам. Да, гёнюн гёре буса, шогъар хафиф деп айта. فيجب إيصال الماء لبشرتها. Шолай сакъалны тюгюне сувну полностью ичине ери гёнюне тийдирген кюйде етишдирме тарыкъ сувну. وبخلاف لحية امرأة وخنثى. Гьа, энни къара, булай масъала. Бир-бир къатын гишилер бола, эр гиши йимик сакъал оьсеген. Олар не этме тарыкъ да? Хунса деп айта орусча гермафродит, эки авраты бар. Эр гиши, къатын гиши авраты барлар бола. Гьали шо экиси де сакъал оьсген, например, къатын гишини. Шо да эр гиши йимикми гьукмусу я тюгюл? Къатын гишини сакъалы оьсе алса, аз тюгю болсун, касиф тюгю болсун, къалын тюгю болсун, полностью гёнюне ери жувма тарыкъ. Англадынг? Полностью жувма тарыкъ ону. فيجب إيصال الماء لبشرتهما, оланы экисини савлай гёнюне сувну етишдирме тарыкъ. ولو كثف, нечакъы къалын болса да сакъалы. Бу ерни гъариз деп айта. Гьали бу гъаризлер де къалын болса, бу сакъал, бу гъариз, бу гъаризлер де къалын болса, шо адам гёрюп болар йимик. Шо адам загьирин этип къоясан. Англадынг? Общий шу гире ала шулай. Эр гишиге. Сонг, ولا بد, шуну алдыкъмы? ولا بد مع غسل الوجه من غسل جزء من الرأس والرقبة وما تحت الذقن. Гьали биз айтдыкъ чы, бетни дазувун жувма тарыкъ деп, тюгюлмю? Энни айта, бетни дазувундан айры деп айта, шу бетден артыкъ этип бойнун ягъын болсун, сонг башны ягъын болсун, шо сакъал тюпню ягъы болсун, артыкъ этип бираз жувмагъа борч бола. Неге? Сен жувагъан заманда булай этдирип, гюзгюге къарап, так, тийдими, тиймедими экен, ровно жувуп болмайсан чы. Правило бар. ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Гьали бир затны этеген заманда шо затдан тюгюл эсе тамам болмай буса, шо затны этмеге борч болуп токътай. О саялыгъа сен ровно этип жувуп болмайгъан саялыгъа сагъа артыкъ этип жувмагъа борч бола. Англашыламы? ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب болуп токътай. والثالث, уьчюнчюсю. Къарагъыз, бек тарыкъ зат гьали. Гьали бугъар гиргинче алдын. Гьали, мисал учун, биз айтдыкъ чы гьали, савлай шу бетде дазу да бар чакъы тюклени жувма тарыкъ. Сакъал къалын болса, бу ерлер къалын болса эргишини, шо иши къойсакъ бола загьирине. Къатынгиши, шу ерлери бар чы, шу ерлери. Гьали бетге гире чи шулар. Къатынгишини тюклери узун бола. Булай этдирип гелип, олар бар чы, булай этдирип салып къоя бу ерге багъып. Булай этдирип салып къоя бу ерге багъып. Гьали намаз жувунагъан заманда булай этдирип салып къойса олар, бетин жува чы. Бу ериндеги тиймей къала тюгюне. Намазынг санала, жувунмакълыгъынг саналмай. Не этме тарыкъ да къатынгишилер? Чыгъарып ону тюклерин, шулай этдирип, савлай жувма тарыкъ. Англашыла? Эргиши ожакъдагъы, къатыны болсун, яшлары болсун, къызлары болсун, шуну уьйретмеге борч эргишини уьстюне. Охумагъа да йибермей, билмеге де йибермей, о заманда оьзю де уьйренип, уьйдегилени уьйретме сюймей. Эргишини уьстю такъсырлы. Мисал, шуну полностью шу ерге жувма тарыкъ. Яда бир-бир сюртеген затлар бар, мен эшитген кюйде, бир сюрте олар, ана, бу ерлерине клей йимик бола ала. Гьали о клей дазу чу гирме къоймай сувну. Чархгъа тийме къоймай. О чархгъа тийме къоймайгъан зат, ол намаз жувунмакълыгъынг саналмай. Англашыла чы? Любой сюртеген зат болсун къатынгиши, шо къоймай буса сув чархгъа етишмеге, шо ярамай. Шолар тергев этме тарыкъ. Сонг, والثالث, уьчюнчюсю, غسل اليدين إلى المرفقين. Къолларын терсеклери булан бирче жувмакъ. إلى бу ерде не маънадыр? بمعنى مع, مع маъна булан геле. Къолларын жувмакъ терсеклери булан бирче. Терсеклерден артыкъ этип жувасан. Неге? Правило чы. Бираз артыкъ этип жувма тарыкъ. فإن لم يكن له مرفقان. Къара, жувагъан заманда шу этдирип аласан сувну. Аласан сувну, шу этдирип алдынг, тёкдюнг. Шу этдирип, бирче, шу этдирип сувну гелтиресен. Сув агъылма тарыкъ, гелтирип, шу этдирип гелтиресен чи, шу этдирип. Гьали мен гёрсетежекмен сизге бир намаз, эсиме саларсыз. Сонг не айта? فإن لم يكن له مرفقان اعتبر قدرهما. Мисал учун, шулай адам бар. Аллагьу Таала яратгъан шу гишини терсексиз. Гьали бизин терсегибиз бар, альгьамдулиллагь. Билемисен? Булай ойнай. Бизге терсеклери жувмагъа бирче борчдур. Адамны туппа-тюз къолу, терсеги ёкъ. Къайда ери борчдур огъар? Не эте? Шону йимик адамны гелтирип, орта гьалда, къарап, тергеп, гьа, орта гьалда нечик бола шо адамны терсеги, не ерге геле? Так, оьлчеп къарай, гьа, шу не ерге геле? Терсеги ёкъ буса, гьа, шу не ери жуважакъман энни мен. Шону размерин алып оьлчеп, шу не ери шо жувмагъа къолум борч бола. Англашыла? Сонг айта: ويجب غسل ما على اليدين من شعر وسلعة وإصبع زائدة وأظافر. Борч бола деп айта къолдагъы бары да затны жувмагъа. Тюклери болсун. Силгъат деп айта, жировик, бир чыкъгъан топурагъы бар бола. Шолар болсун. Жувмагъа борч бола. Артыкъ, биз беш бармагъыбыз бар, тюгюлмю? Артыкъ бармакъ чыкъгъанлар да бола чы. Шо артыкъ бармакъны да жувмагъа тарыкъ деп айта. Ва тырнакъларын да жувма тарыкъ. ويجب إزالة ما تحتها من وسخ يمنع وصول الماء إليه. Тырнакъ тюпдеги наслар бар чы. Шоланы барыны, насланы сувну етишме къоймайгъан барыны тайдырма тарыкъ. Ичи насдан батгъан буса, сув гирмей буса ичине, не бола? Намаз жувмагъанынг саналмай. Тазалап, сонг жувасан. Гьали булай адамлар бола, къара, къуру ишни уьстюнде тура, бу КамАЗланы, башгъаланы оьзю бата ала майгъа. Олай сынавгъа, булай балакъгъа тутулгъан адам бар. Олай адамлардан гече алимлер. Булай гечегенлер бар. Тек гьалиги заман перчаткалар да бар да, перчатка гийип адам сакъланып бола спокойно. Булай айтагъан сёзлер де бар гьали. Булай айланып шолай затгъа адамгъа къыйынлыкъ, балакъгъа тутулагъан йимик. Шолай алимлени сёзюн тутуп, юрютюп къоюп болагъан деген алимлер де бар, шо ягъын тутуп. А бир-бир алимлер айта, дагъы да бар, мутлакъ кюйде гечиле. Къаралмай. Мутлакъ кюйде гечиле. О саялы гьали мазгьабда токъташгъан зат. Не этмек? Бармакъдагъы гирген насланы тайдырмагъа борчдур. Тайдырмагъа борчдур, сувну етишдирмек учун. Етишмей буса. Гьали бир-бир адамлар бар, бир гёрген бар. Жувунагъан заманда намаз. Бир ерин жувмай, шу ерин жувуп къоя бар чы. Муну жувмай къоя. Гьали къолну жувма тарыкъ деген заманда бетден сонг, шу бармакъларыны шуну ери полностью жувма тарыкъ. Шулай гелме тарыкъ. Сонг айта: والرابع, дёртюнчю, مسح بعض الرأس. Башыны бир гесегине масгьу этме тарыкъ. من ذكر أو أنثى وخنثى. Эр гиши болсун, къатын гиши болсун ва хунса болсун. أو مسح بعض شعر في حد الرأس. Яда буса башыны дазувундагъы бир тюкню бир гесегине сама масгьу этме тарыкъ деп айта. Къарайгъыз. Намаз жувунасан, кажимни алып сув тёкдюнг. Къолунг бавукъ этдинг, жетдирип тийдирдинг. Таманлыкъ эте? Эте. Ал бир тюкню, жетдирип башынга чыкъгъан бир тюкню шу гесегине, точкасына тийдирдинг, санала. Санала. Англашыла? Къайсы саналмажакъ? Шу башыны дазуву бар чы. Шу тюк башыны дазувундан шу этдирип чыгъып саллангъан тюк бар буса, ай, тюшюп турагъанны шу этдирип къойсанг, саналамы? Саналмай. Къайсы дазувда болма тарыкъ? Башыны дазувундан чыкъма ярамай сен тийдиреген тюк. Яхшы, бу ерде англап болабыз нечик. Гьали къарайгъыз. Къатын гиши шу ерде бек хантав. Неге? Уьйде эр гишилери гьайын этмеген саялы. Булай зат бар. Къатын гиши намаз жувуна чы. Намаз жувунагъан заманда не эте? Бир этдирип алып, къойлап деймен, каскасына шу этдирип къоя. Тюгюлмю? Ичине зат деп. О да къайсына эте? Тюкню яйгъан заманда о тюк башыны дазувундан тюшеген тюкге этип къоя. Башыны дазувундан тюшеген тюкге этсенг, сени намаз жувунмакълыгъынг болмай. Неге? Неге тюгюл эсе, бизге оьтме ярамай. Башыны дазувуна тюк оьтме ярамай. Нечик этме тарыкъ? Ал бавукъ болгъан сувну шу ичине бармагъыны шу этдирип сама ичине, шу тюгюне сама тиеген кюйде, тюгюне тюк бар чы, башыны дазувуна оьтмей. Шу кепде ишеме тарыкъ. Бир бармагъыны ишеп къойса да тюгюне, санала. Яда буса гьалиги жагьиллер, бирерин айтайым, лепеке. Лепекеси бар чы алдында. Не эте? Намаз жувгъан заман булай этдирип къоя. Саналамы? Саналмай. О башыны тюгюне эте булай лепекеси. О лепеке не эте? Башыны дазувундан гетген чи о. Саналмай. Англашыла? Нечик болма тарыкъ ол сен этеген тюк? Башыны дазувуну тюкге тюшеген тюк болма ярамай. О саялы къатын гишилер де шулай ичине шулай согъуп, хотя бы бармагъын ишип шулай тийдирип, ичини дазувуну оьтмейген, башыны дазувуну оьтмейген тюкге шулай тийдирме тарыкъ. Гьали шолай къылып турагъанлар къатын гишилер бар. 20, 30, 50 йылны узагъында къыла намаз. Просто уьйренмеген, бар кюйде уьйренген, гиччи вакътисинде анам-атам уьйретгенни билме де сюймей, уьйренмеге де сюймей, эри де гёре, эри де билмей, мисал учун, ону не эте? Яда булай этдирип къоягъанлар бола. Яда буса шу узун тюкге башыны дазувундан оьтеген тийдирип къоягъанлар бола. Намаз жувма саналмай. Шунча этген намазынг сени саналмай къала. Шо простой затгъа тергев бермей къоя. О саялы айта чы, ата-ана гиччиден бери борч яшыны уьйретмеге. Уьйретип гелсе гиччиден бери. Даже онда гете, даже гьакъ берип, тутуп уьштюл, уьйретмек де борч деп гёрсете. Шолай. ولا تتعين اليد للمسح. Къолумда масгьу этмеге борч тюгюл деп айта. Гьали биз кажирни алып, къолумдан сув тёгюп этебиз шей, тюгюлмю? Мунда къолумда этмеге борч тюгюл деп айта. Алып, мисал учун, шуну сувгъа тийдирип, таза затны шу этдирип къойсанг да санала деп айта. Бу ограничение, бу зат тюгюл шарт къолумда этмеге. Любой зат муна, даже муна эсгеремен дагъы да. بل يجوز بخرقة وغيرها. Ал бир чюперекни сувгъа тийдирип, чюперекни шу этдирип башынга тийдирип къойсанг да, башындагъы дазувундагъы тюкге, шо да ярай деп айта. Яда башгъа зат болсун. ولو غسل رأسه جاز. Гьа. Масгьу деп не затгъа айта? Масгьу деп айта къолун бавукъ этмек. Къолун бавукъ этмек, шогъар айта масгьу деп. А жувмакъ деп айта, жувамусан? Къолунгну жувасан чы. Муна бугъар жувмакъ деп айта. Башынгны килагъын тюбюне саласан чы, шогъар жувмакъ деп айта. Гьали сен масгьу этмей шолай, булай этмей, барып, жувуп къояйым бир аварамны башымны жувсанг, огъар да, бугъар да санала, жувуп къойсанг да санала деп айта. Англадынг? Къара, ولو غسل رأسه جاز. Башын жувуп къойса да ярай деп айта. Намаз жувунагъан заманда. Ай, савлукъ турабыз. ولو وضع يداه المبلولة ولم يحركها جاز. Эгер деп айта, оьзюню бавукъ къолун салса, муна, башына. Тербетмейсен булай. Просто салдынг, тайдырдынг. Ярай деп айта. Булай этдирип тербетмеге борч тюгюл. Салдынг, тайдырдынг, битди. Олай да ярай. Яда булай этдирип, булай этдирип къойдунг, ярай. Контакт. والخامس, бешинчиси, غسل الرجلين مع الكعبين. Эки де аягъын эки де багъанчакъ булан бирче жувма. Багъанчакъ не ердир? Муна шу ери бар чы. Шундан бирче шулай жувмакъ аякълары савлай. إن لم يكن المتوضئ لابسا للخفين. Эгер адам масгьуланы гиймеген буса. Масгьу не затдыр? Герчи масгьу къышда адам сувукъ болгъан заманда масгьулар гие. Шу масгьуланы гийген буса, масгьуну уьстюне этип къоясан. Масгьулар гиймеген бусанг, аягъынга этесен. وجب فإن كان لابسهما. Эгер масгьулар гийген буса адам, وجب عليه مسح الخفين أو غسل الرجلين. Шу адамгъа масгьуланы масгь этмеге борч бола, яда буса масгьуланы чечип, аякъларына этмеге борч бола. Англадынг? Выбор бар. Олай яда булай. ويجب غسل ما عليهما من شعر وصلغة وإصبع زائدة. Шо кепде огъар борч бола деп айта, аякъдагъы тюклери болсун, оьзюню шо чыкъгъан бир топ аравлары болсун, оьзюню чыкъгъан артыкъ бармакълары, затлары болсун, шуланы барын жувмагъа борч бола деп айта. كما سبق في اليدين, шо эки де къолну гьакъында гетди чи, онда да шолай. Шонда йимик жувмагъа борч бола деп айта. والسادس, алтынчысы, الترتيب في الوضوء. Намаз жувунагъан заманда шо биз эсгерген кюй бар чы, тартип, по порядку. Шо кепде намаз жувунма тарыкъ деп айта. Гьали адам, мисал учун, къарайбыз. Намаз жувунуп тураман, сол къолумдан етишдим. Яда башыма масгь этемен, эсиме гелип гетди. Ма, мен чи бетим жувмай къойгъанман. Не этемен? Бет биринчи борчлардан. Янгыдан гелип, ният да этип бетиме, сонг продолжить этемен къолларымны, сонг къайтарып гелемен. Англашыламы? Яда буса булай пример гелтирейик. Мисал учун, аякъларымны жувуп тураман. Эсиме геле, ма, мен чи къолларымны жувма унутуп къалгъанман. Бетимни жувгъан сонг. Не этемен? Башына къайтма тарыкъманмы, яда жувмагъан ериме къайтма тарыкъманмы? Жувмагъан ериме. Жувмагъан ериме гелип, жувуп, сонг по порядку этип, сонг къайтарып аякъларыма гелемен. Англашыла? Гьасили, эсинге гелсе, эсинге гелген затны этме тарыкъ, унутгъанмысан, тартипде. على ما، أي الوجه الذي ذكرناه في عد الفروض. Алай затгъа гёре биз оьзюню шо борчланы санайгъан заман эсгергенге гёре тартип булан этме тарыкъ деп айта. فلو نسي الترتيب لم يكف. Эгер тартипни унутса, бютюнлюк этмей. Не этме тарыкъ? Унутгъан ерине барып, жувуп, къайтарып юрютме тарыкъ. لم يكف. Сонг, ولو غسل أربعة أعضاءه دفعة واحدة بإذنه ارتفع حدث وجهه فقط. Къарайгъыз энни. Зор пример гелтиремен муна сизге гьали. Адам. Адам ятгъан. Ону башына этейик. Адам ятгъан. Муну башында бир адам бар. Онг ягъында бир адам бар. Сол ягъында бир адам бар. Аякъларында бир адам бар. Аягъыны ягъында. Муну изнусу булан булар дёртюсю де сёйлешип, давай шуну 10 секундну ичинде намаз жувундуруп къояйыкъ, барыбыз да бирче сувну тёгюп, санларын жувуп къоябыз. Шолай боламы деп айта. Нечик ойлашасыз? Болмай. Неге болмай? الترتيب، أين الترتيب؟ Тартип ёкъ чу. Тартип нечик айта? Янгыз бети саналына ала. Гьали шолай этсе. Неге? Тартип болма тарыкъ чы. Бетинги жувасан, къолларынгны масгь этип, аякъларынгны. Англадынг? Тартип болма тарыкъ. Сонг муна къарайгъыз, бу мен ичинден охуйум, бир гьашият бек агьамиятлы зат. Гьали муна айта имарат гьашиятына: ويؤخذ وجوب الترتيب من فعله صلى الله عليه وسلم لأنه لم يتوضأ إلا مرتبا. Гьали бу тартип, тартип деп айтабыз. Къайдан алынгъан зат десе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир де намаз жувунмагъан, нечик жувунгъан? Только тартип булан. Гьали шу биз эсгерген кюй бар чы, шу кепде намаз жувунуп гелген деп айта. مع قوله في, муна геле, في حجة الوداع لما قالوا له: أنبدأ بالصفا أم بالمروة؟ ابدؤوا بما بدأ الله به. Дагъы да ондан къайры, савбол гьажда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабалары сорагъан: «Гьей Аллагьны элчиси, о Маккадагъы тав бар, Сафа, Марва деп. Къайдан башлайыкъ? Сафадан башлайыкъмы обход этмеге, яда Марвадан башлайыкъмы?» — деп сорагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Аллагь башлагъан затдан сиз де башлагъыз», — деп айтгъан. Гьали булай правила бар, къагъида бар. Ал-къагъидату фикъгьия деп айта. «Вал-ибрату би умуми лафзи ла би хусуси сабаб» деп айта. Гьали биз бир конкретный случайгъа къарамайбыз болгъан. Общий айтгъан сёзден, гьам сёзден огъар къарайбыз. Гьали энни къарайбыз. Шундан не англап бола? Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан чы. Не деп айтгъан? «Аллагь башлай деген затдан башлагъыз», — деп айтгъан. Тюгюлмю? Гьали бу гьадисни башы бармы? Бар. О да не затдыр? О гьадисни Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорагъан асгьабалары: «Гьей Аллагьны элчиси, не затдан башлайыкъ?» — дегенде, «Сафадан башлайыкъ, Марвадан башлайыкъ?» — дегенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Аллагь башлагъан затдан башлагъыз», — деп айтгъан. Яхшы. Аллагьу Таала башла деген затдан башла деген. Сонг Аллагьу Таала не затдан башлагъан Къуранда? «Инна сафа вал марвата мин шаъаириллагь». Сафа да, Марва да Аллагьны бу знаменияларындан, Аллагьны аламатларындан деп айта Аллагьу Таала Къуранда. Аллагь не затдан башлагъан Къуранда? «Инна сафа вал марва». Сафа. Значит, не затдан башлама тарыкъ? Сафадан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам нечик айтгъан? «Аллагь башла деген затдан башлагъыз», — деген. Аллагьу Таала не затдан башлагъан? Сафадан, Къуран аятда башлагъан. Гьали шу гьадис янгыз айтгъан сёз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Аллагь башлагъыз, Аллагь башлады, Аллагь башлагъан затдан сиз де башлагъыз», — деген гьадис бар чы. Шу янгыз гьажгъа гелеми шу ерде исключительно, яда буса башгъа ерге къоллап къоюп да болабызмы? Башгъа ерде къоллап къоюп да болабыз. Башгъа ерге нечик къоллап къоюп болабыз? Къара. Гьали булай зат бар. Гьали бизге айтды чы, башгъа ерде къоллап къоюп болабыз деп. Аллагьу Таала, значит, Аллагь Къуранда не зат булан башласа, не этме тарыкъбыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисине гёре? Шо затдан башлама тарыкъбыз. Къуранда айта, гьали намаз жувмакъны ерине къара энни. Гьали биз охугъан тартип. «Я айюгьаллазина аману иза къумтум илас-салати фагъсилу вужугьакум ва айдиякум илал марафикъи вамсагьу би руусикум ва аржулакум илал каъбайн», — деп айта Аллагьу Таала. Гьей иман салгъанлар, деп айта, къарагъыз. Сиз намаз къылма сюйген заманда, къарагъыз. Намаз къылма сюйген заманда, не затны англашдыра шу? Ният. Адам не ният? Намаз къылма сюйген заманда не этигиз дей? Бетигизни жувугъуз дей. Къолларыгъызны жувугъуз дей, тирсеги булан бирче, Аллагь Къуранда айта. Сонг не дей? Башыгъызгъа масгь этигиз дей, аякъларыгъызны багъанчакълар булан бирче жувугъуз дей. Гьали не этебиз? Пайхаммар айтгъан гьадис бар чы, гьаждагъы. Аллагь башла деген затдан сиз де башлагъыз дей. Ону бугъар гелтиребиз. Не этебиз? Аллагь Къуранда айтгъан кюйде намаз жувунабыз. Нечик башлагъан Аллагьу Таала? Намаз къылма сюйген заманда бетлеригизни, къолларыгъызны деп гете, тюгюлмю? Шо кепде биз де башлайбыз. Англашыла? Ма, неге алайса о ондагъы гьадисни Пайхаммар айтагъан, неге бу Къуран аятгъа къоллай, неге гёчюрдюк бугъар десе, правила бар. Не правиладыр ол? Ал-ибрату би умуми лафзи ла би хусуси сабаб. Биз янгыз болгъан бир исключительный ишге, ола бир болгъан бир себеп, огъар къарамайбыз. Биз къарайбыз общий Пайхаммар, умуму лафз, айтгъан шо сёзюнден, амлыгъындан айтгъан затгъа тергев беребиз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о гьадисинде айтгъан умуму лафзны заты эди: «Ибдау бима бада Аллагь». Аллагь башла деген затдан сиз де башла деген зат. Англашыламы? О саялы Аллагьу Таала башла деген зат булан биз де не этебиз? Башлайбыз. Гьа, шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умуму лафзы шо правилагъа. О саялы шо правилагъа гёре муна ана шо геле. Гьали къарайгъыз, алимлер нечик гьали гьукму чыгъара. Гьали гьукму чыгъаргъан кюйге къарайгъыз. Гьали мужтагьид деп айтабыз чы. Мужтагьид ким буса болуп болмай. Мужтагьидни бармакъларын санап болабыз, например. Любой адам чыгъарып бола болгъан буса бар чы. Къара, гьали, например, къара. Булай гьадислер бар. Гьали гьадислерден биз ону, Аллагь буюрса, бир алгъа гетип гьадислерни охужакъбыз. О гьадислерде сиз гёрежексиз, нечик алимлер бир гьадисден нече гьукму чыгъарып къоягъанын, нечик олар ойлашагъанын, нечик олар мыслить этегенин. Вообще, бу сагьат олар шолай мужтагьид болар йимик, например, дюньяда адам ёкъ. Ну, Аллагьу Таала шолагъа берген шону. Бары да олай мужтагьид болмай. О саялы Аллагь бергенлеге, мужтагьидлеге, шо мужтагьидлени артына тюшюп юрюсенг, ондан инсан къутула мужтагьид тюгюллерден. Англашыла? Так. Гьасили, шунда буну къояйыкъ. Узакъда болуп барам. Къояйыкъ шунда. Гелеген дарс сюннетлени гьакъындан эсгерербиз. Бир зат гёрсетейим. Шунда бир зат бар, бир леген. Аке, сагъа бир борчларын гёрсетейим. Гьа, шунда чыкъгъан, шу ерде бир зат гёргеним. Аке шуну. Шу ерге салып. Къара. Шу сувну бер. Шуну толуп, шуну ачып. Къара, шуну бир гёрсетейим нечик де. Просто борчларын гёрсетип къойма сюемен. Гелеген дарс унутмасам, борчларын бир гёрсетермен сизге. Гьа. Къарайсыз. Шуну олтурма ярай. Сизиники эмес. Къара. Гьали биз только сюннетлерин тюгюл, сюннетлерин гечмеймиз чи, борчларын. Гьали булай заты бар. Гьали адам бар, бир-бир адамлар бар. Йылларындан намаз къылмайгъанлар бола. Шо адамлагъа гьали бар затны уьйретмеге, уьйретмей, лап да борчну основной затлары бар чы. Борчларын уьйретип къойсанг, рагьат алагъан кюйде уьйренсин учун. Шолай уьйретмеге де герек. Гьали сен огъар бары да сюннетлерин, сивакны орнуна, не билейим, гьар затны, бар затны гёрсетсенг, ого, я не къыйын затдыр бу деп, уже арт бере о. О саялы адамгъа бираз рагьат гёрсетмек учун. Даже оьсеген яш бар чы гьали. Янгы намаз къылмайгъан, огъар бар затны уьйретмей, шу борчларын уьйретип къойсанг, борчларын уьйретип къойсанг. Шу борчларын этип, сонг аста-аста муна огъар сен уьйретип турасан, яда оьзю уьйренме башлажакъ о. Англашыла? Къарайгъыз. Гьали бизге не айтды башлап мунда? Ният деп айтды, тюгюлмю? Ният деп айтды, сонг намаз къайсы геле экинчиси? Бетин жувмакъ. Бетин жувмакъ. Гьали бетин жувагъан заманда, мисал учун, гьали сув алдынг чы шулай. Гьали шу сув алдынг. Бизге не айта? Шу сувну алып тутасан, тюгюлмю шулай? Сувну тутгъан заманда шулай, сен ният этме тарыкъсан къачан? Бетинге тийген заманда. Къара. Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ният этдим намаз жувмакъны фарзларын тюзетмеге Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп шулай этесен. Англашыла? Сонг шу этеген заманда шулай, гьали. Шу ерлеринг бары да бетни дазулары бар чы. Муна шулар шулай этдирип, бетни дазулары, муна шулай тийме тарыкъ. Шу ерлеринге берип, зат турса. Бир адам бар бола, бетин эринден къысып къоя биле туруп. Эринден сув тийме тарыкъ. Тиймесе, саналмай. Гьали шулай этдирип, бир керен этдинг чи. Шулай этген заманда борч битди. Эки керен, уьч керен жувмакъ о сюннет. Ону гелеген гечежекбиз. Гьали шу бир керен шулай этдинг, битди. Болду. Сонг не этесен? Мисал учун, аласан сувну, аласан сувну, например, шулай алып, къара, шулай этдирип, сувну, например, шулай йибересен. Къара. Гьали йибереген заманда шулай сувну, муну шулай этдирип, шу бармакъ араларынг бар чы, сув тиймей буса, шу жувма тарыкъ, шулай этдирип, гёремисен? Къара. Англашыла? Шулай савлай санынга сув тийди буса гьали сени, значит, сени намаз жувмакълыгъынг бир керенге санала. Муна, битди. Гьали шу сени санынгдан сув тюгюлген чагъы, шу таза сув, тагьур сув. Амма шуну къара. Гьали шунда шу агъылагъан сув бар чы. Шу мустагъмал сув уже. Борчгъа да ярамай. Сонг бириси къолунгну шулай аласан, например. Бир де башлайым, башлайым, гёрсетейим. Аласан шулай этдирип, муна шу сувну шулай этдирип, юрютме тарыкъсан. Гьа, шулай этдирип, гелем, жувасан. Англашыла? Муна. Тийдими савлай санынга? Тийди. Значит, намаз жувмакъ битди. Къара. Сонг не этебиз? Бизге не айтды? Шафии мазгьабда не этсе бола? Например, шу битин тийдирдинг. Санала. Санала. Биз гьали сёйлемейбиз яхшы кюйюн. Биз борчдан къутулагъан кюйюн сёйлейбиз. Сонг не этебиз? Аякъларынга алып, например, шу бармагъымдан, сюннет ол. Шу этип жувма башлайсан, жувуп, жувуп. Гьа. Битди. Аякъланы жувдунг чу. Шу ердеги ярывлары бола аякъланы. Шу ярывлагъа сув етишме тарыкъ. Муна, битди. Бирисин де жувуп, шу этдирип. Гьа. Къара. Тийдими? Тийди. Шу ердеги багъанчакъларынга да, шу ердеги. Шу ерлерине сув тийме тарыкъ артына. Шу багъанчакъларын бирче жувду. Гьали мени къара, аягъым савлай жувулду. Мен намаз жувмакълыгъым болду. Сайлыгъа, гьали шо мен айтгъан кюйде, шо янгы намаз къылмайгъан адамгъа шу кепде уьйретип къойсанг, шо рагьат гёрсюн учун шу намаз жувмакъны. Ондан да къайры бир-бир адамлар бола гьали. Шолай адамгъа бар чы. О намаз жувунагъан заманда дуаларын уьйрете. О адамгъа о гьали тарыкъ тюгюл. О адамгъа не зат тарыкъ? Ахыратда азапдан къутулмакъ учун о башлап не этме тарыкъ? Намаз жувмакъны саналма тарыкъ, намаз къылмагъа уьйренме тарыкъ. О саялы адамгъа гьали не затдыр? Ният этесен бир, сонг къолларын жувгъанда бир дуа да тарыкъ тюгюл огъар. Обычно жувгъан кюйде жувуп къолларынгны, бир зат да охумай, жувдунг, битди. Англашыламы? Биргине бир, и даже къайсы гетди о ният этеген заманда юрекде болма тарыкъ. Намаз жувунма деп шу къастынг болуп къалса, бир сёз бир зат да айтма тарыкъ тюгюл. Шолай адамгъа уьйретип къойсанг, шо адам, бир зат да ёкъ экен, намаз жувунма деп, барып намаз жувунуп бола аз заманда. И къара, гьали мен, например, сизге гёрсетир жувун. Мен аз заман ичин, например, 1 минут да къалмай намаз жувунуп къоюп боламан. Борч булан. Къара, 1 минут саялыгъа шу намаз жувунмагъа эринип башлай бир-бир адам бар. Намаз къылмайгъанлар бар. Намаз жувунмагъа эринип. Шону жувуна тураман шонда деп. Аз заман бола зат чы тюгюлмю? Китапларда нечик айта? 70-80 йыл адам жагьаннемде яллай туруп къала бир намаз саялыгъа. 1 минут саялыгъа. И намазда эте туруп нече къалсанг, 1 минут намаз жувунунг, 3-4 минут, 5 минут. 5 минут. Аллагьу Таала 24 сагьат берген, 5 минут Аллагьу Таалагъа 5 санасанг, общий барында 25 минут заман чыгъарып болмайсан. О саялыгъа шулай башлап зат этме тарыкъ. Англашыла? Гелеген дарс эсиме саларсыз, и сюннетлерин де гёрсетермен. Этилеген кюй. Англашыла? Гьали шу сув не сувдур шу? Мустамал. Шу мустамал сувдур. Альгьамдулиллагь.